Pa eto vidiš, on mi je kum, Steva Stupar iz ovoga, dole iz Bošević. Ja i Nikola, mislim, to sve imate lokalna familija, ali znaš šta, ovo je to problem samo Srbije. Srpskog naroda! Izdajnik srpskog naroda! Plaćenik srpskog naroda! Izdaja narode, jadni srpski narode, vidiš li da je... Boševačka demokratija! Na tribinu gore! Evo, dobio je. Još jedan pesnik, nije višak. No, rade mi tu po strani, no, prisutan, ali... Cijela se je prevodilo.